Crempogau Cri. Bydd angen powlen, llwy, chwisg, padell ffrio, blawd, siwgr mân, llaeth, wy, cymysg, cwrens a menyn. Rhoi blawd, siwgr mân a cymysg mewn powlen. Cymysgu. Gwneud twll yn y canol. Rhoi wy a llaeth yn y bowlen. Chwisgio i wneud cytew. Rhoi currants yn y bowlen. Cymysgu. Cynhesu padell ffrio. Toddi'r menyn yn y badell ffrio. Rhoi llwyaid o'r cytew yn y badell ffrio. Ffrio. Ailadrodd. Crempogau Cri.